أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. آمين يا رب العالمين. Pẽgda Wẽnnaam pipi, pʋʋsda Wẽnnaam barka, d soeesda lame, d maana kaseto tɩ Wẽnnaam yaa yembre, lagm n taar ka be ne Wẽnnaam ye. Leb n maana kaset tɩ d zug-soaba Mohamad alayhi salatu wasalam, b yaa Wẽnnaam yem sõngo, yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋm kãsenga, kota Wẽnnaam t'a pʋʋs la a tɩlg nabiyaamã ne a zakarãmb la a sahabs gilli, la ned woo ned fãa gill kɛpɩ yaa nabiyaam vũunã rekda n na n pʋg ne manegre hal n na n kẽng bõn-naandsã tʋʋmã yeelg raare, kota pãng naaba Wẽnnaam sẽn yaa segl sõng naaba t'a maan d fãa gill kɛpɩ segl sõngo nabiyaam vũunã rikr zugu, la nabiyaam pʋgba la a tikrã pʋga ra le yẽ fãa loogr poore. Pʋʋsa d mabiisã fãa gill kɛpɩ yaa d nong n taas mabiisi ne lislaoongã pʋʋsgo, kot Wẽnnaam yolsg la tɩlgre la albarka n kõt watbã fãa gill kɛpɩ leb n yaa sẽn tũ ne Wẽnnaam segl sõngo la Wẽnnaam yɩɩdlem la Wẽnnaam leb n maand segl sõng rũnnã kẽne wã raar zaabre paam n naag taaba n pʋʋs magribã na n leb n zĩnd ne taab wakat bilf pʋga magriba ne sãafã tẽngã sʋkende. Rẽnd wãnna yaa Wẽnnaam yɩɩdlem yaa bedre la Wẽnnaam neemã yaa wʋsg d zugu tɩ d pa tõe n pʋʋs Wẽnnaam bark n sa neemã kãensã pʋg kɔa. Rẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam duum tõnd ne alhãn-kãngã, d wa sog n seg Wẽnnaam ne alhãn-kãngã, d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdo ned nia rãmbã wõrbo la d nia rãmbã yɩlgre, tɩ d nia rãmbã tõog n yɩlge d tʋʋmã pʋga la d koeesã pʋga la d rãmbgã fãa gil kɛpɛ pʋga, tɩ yaa nia rãmb nins sẽn yɩlgã Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ wã, yaa bãmb dãmb n paamde tʋʋmdã yõodo la tʋʋmdã yaoodo Wẽnnaam nengẽ, tɩ sã n mik tɩ tʋʋmdã zemsa ne saglle. Rall d kota Wẽnnaam Wẽnna lokd fãa limaoongo la a lokd fãa tʋm tɩ Wẽnnaam yĩnga la a sõngd fãa ne nabiyaamã salallahu alayhi wasallam wa ne bũmb ninga yẽnna pʋgbo, tɩ yaa wala d sẽn togsã rũnnã yaa tẽne raare n yaa sã n yaa ne wala zulkaada wa kiuugã a ra sẽn piig raar la rũnnã n yaa Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alayhi wasallam higra wa yʋʋm 244 yʋʋmde n zemsd ne me wã me kiuugu ra sẽn 18 n yaa yʋʋm 300 la yʋʋm 13 yʋʋmde. Rẽnd tɩ sã n ned sẽn ket n be gaos ning zuga yaa Umdatul Ahkam min kalami khayri l anam alayhi salatu wassalam, yaa gaf kãng zug la d ket n bɛ n yaa karengã me sẽn paasd 414 n zĩig Wẽnnaam sak n loogr poore. Tɩ mikame tɩ d sẽn segda yik hadis ning rũnnã wã me yaa hadis rãmb 90 la hadis rãmb 44 zĩige, hadis Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, dal yaa hadis kãnga la d yikd rũnnã ral tɩ pipi n na n karema hadisa nas la d yaool n wa bũmb ning sẽn be a pʋgẽ. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين وهو قائم، يفصل بينهما بجلوس. Ralle hadisa na sala woto tɩ d pa bak n ket n be baabul jumua, baabu aljumua, baab ninga sẽn gom arzũma pʋʋsg yelle, baab sẽn gomde arzũma pʋʋsgo yelle. Naam, dal tɩ yaa sẽn yi baab kãnga hadis rãmbã pʋga la d sẽn ket n be wã, tɩ mikame tɩ hadis ninga d sẽn na n karem pipi rũnnã wã yi hadis rãmbã pʋgẽ wã, yaa hadis sẽn wa n na n kõ vẽenem Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a sẽn da maan khutba wa to-to, sẽn da maan khutba wã to-to la hadis kãngã na n kõ vẽenem. Yaa rẽn kɩt hadisã reegame n yɩ sahaba yʋl sẽn boond tɩ Abdullah ibn Omar radiallahu anhuma, Wẽnnaam yɛrd be ne Seena Omare la a biiga Abdallah yĩnga. Qal, dalla Abdullah ibn Omar yeelame: kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tɩ wẽn tẽn tʋʋm yɩɩme wẽnd pʋʋsg la a tɩlgd be a yĩnga, yakhtubu, n da maan khutba wã, khutbatayni, tɩ yaa khutba a yiib la a maana, la tɩ arzũma khutba wã nabiyaamã sala sallam da yɩɩme maan arzũma khutba wã khutba yiibu, wa huwa qa'im. La mikdame tɩ khutba wã maanego wakato ret nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a yaa yĩngri n karem khutba wã kɔa. Naam, yafsilu, la a welgdame, bainahuma, khutba yiibã, bi julus, ne zĩndgu. Naam, rall dat n kõ vẽenem n wilgi tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a ra maanna khutba arzũm daare, khutba wa me a na kẽnera la sẽn wilga yaa khutba a yiibu, khutba a yiibu, tɩ khutba me maana yaa saglse la teesgo sẽn wa n tʋg n yɩɩde la wala yell sẽn na n be zamaana pʋga sẽn yaa nebã zu-loɛɛ kɔa. Khutba maanegã teesda wala yel-kãnga tɩ yaa wala zu-loɛɛg sẽn na n be ne nebã tɩ b rat b kõ vẽenem yellã pʋga. Khutba wã maandame wa yel bãmba zug Wẽnnaam sakr loogr pʋgre. Rẽnd nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam ra yɩme n maanda sahabsã khutba arzũm daare. La mikame tɩ khutba wã na kẽnerã a maanda khutba wã khutba a yiibu n welg b yiibã ne zĩnd kɔa. Rengdame maan khutba wã pipi n wata wakat n zĩndi zĩndg sẽn yaa bilfu, ka zĩndg sẽn yaa wʋsg ye, zĩndg sẽn yaa alkadr sẽn zems bilfu n lebg n yik wãsã maan khutba yembrã n baase. Woto la Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yɩɩnda tʋʋmdã kɔa tɩ yaa sẽn dat n kõ vẽenem tɩ lislaoongã tʋʋma lislaambã sẽn tʋmdã baa yembr sẽn yaa yaar ka be be kɔa, ya bũmb ning tɩ b tara tikri Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam nengẽ, tɩ b alhaala sõm n yɩ wala nabiyaamã sa sallam alhaala sẽn dag yaa to-to Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ. Rẽnd hadis kãngã wilgdame tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam arzũm daar khutba ning sẽn be be wã, Wẽnd tẽn tʋʋm sãn na maana, a maana lame tɩ yaa khutba yiibu. Yẽ me la lislaambã sẽn tiki maan wakat fãa gɩ kɛpɛ wã. Kazalika a leb n maanda khutba wã me t'a yaa yĩngr kɔa, a yaa yĩngri n maan khutba wã. Bala khutba ne waazo bon a pa yembr zãng kɔa, sẽn wa yetɩ khutba a ne waazo pa yembr zãng ye. Wala arzũma khutba woto wã a ka bũmb ning sẽn sakde ne ned sẽn tõe n yalse t'a na n zĩ tẽng n karem khutba wa ye. La sã n yaa wa waazo zaalem woto, tõe n zĩ tẽng n maan nebã waazo, leb n tõe me n zao wa sẽn zao woto wã n maan wãna n sagd nebã Wẽnnaam sõngr loogr poore. Mas kɩla maan fo mengã kɩl f rɩtg nug zugu n sagd nebã kɔa, fãa yaa bũmb ninga sẽn sakde. Wala hadis wa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n wa n yeel nebã: ala unabbi'ukum bi akbar al kaba'ir, m kõn wilg yãmba zũnuu bɛd sẽn wa n tʋg n yɩɩd bedrem sɩda ka ne bɩ? Nabiyaamã sɩng sõdb n sɩng sõdbo, a wa n tʋg n taa zĩig ninga tɩ be tɩ wa kana mutaki'an fa jalasa wa qala: ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. A sɩngame saglsã t'a kɩlame a nug zugu, la a sẽn wa n tʋg n ta kaset ziri wa zĩigẽ, la kasetã koeesã zĩigẽ, nabiyaam doogame n zĩ yĩngr wãsã na n baasa koeesã kɔa. Rẽnd wilgdame tɩ sã n yaa wa sagls zaalem tɩ pa yɩ ne wala khutba sẽn yaa wa arzũm khutba bɩ wala kibra ne lokr khutba wã dal sakdame. Tɩ fo tõe n zĩ maane ma tɩ f maana wãna, tɩ f zaoome maane, ma f kɩls nug zug maane, wa sãn le tõe n yals yĩngr me maana. La sã n yaa arzũmã khʋtba wã, yẽ welgame tɩ Wẽn tʋʋmã sala salam da maan alsa ninga yaa tara yaa yĩngre, a yaa yĩngr maan khʋtba wã, a leb n welgda khʋtba a yiibã me ne a sẽn na n zĩndi sẽn yaa tẽng n sʋk zĩnugã kɔa. Rẽ neeme leb n welgdame khʋtba ne waazo kɔa. Waazo maaneg pa tɩ la tɩ fo maan waazo wã, maan waazo wã n wa bas bilfu la leb n sẽng kɔa, rẽnd tikr ka be yel-kãng zug ye. Khʋtba me yãmb tɩ yẽ me yaa saglsẽ, yẽ me yaa wa waazo, la yẽ welga tʋʋr wã sã tɩ yẽ me alhaala yaa tʋʋr kɔa. Tɩ zĩnug ning sẽn be khʋtba a yiibã sʋk wã, yẽ lebga bũmb ning sẽn yaa sũnna, a lebga bũmb ninga sẽn yaa sũnna, tɩ khʋtba wã pa piti, tɩ zĩnugã sãn pa zĩndi Wẽnnaam sõngr loogr pʋgẽ kɔa. Naam, dẽn kɩ tɩ bãngdbã kõ vẽenem n wilgi sã ne hadis kãngã pʋga pipi sãn be beene, yaa tɩ hadisã kõta vẽenem n wilgdẽ ala wujubi al-khutba, wilgd tɩ arzũma khutba wã maaneg yaa bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ. Arzũma pa manegde, rẽndame tɩ khutba maana. Khutba me a leb n yaa bũmb ninga t'a segd n yɩ khutba yiibu, segdame n yɩ khutba yiibu, tɩ pipi khutba wã yẽ woglmã tʋʋl n yɩɩgdame khutb ning sẽn na n paas yiib n soaba kɔa, t'a zĩndi tẽn-sʋkã lebg n yik maan wãna n baase. Bon, kazalika b leb n kõ vẽenem n wilg yaa tɩ khutba wã maanegme, b leb n bʋʋ nonglem tɩ khutba ne ning na n maana khutba wã, a sã n tar tõogo bɩ a yals yĩngre, a sã n tar tõogo bɩ a yals yĩngre, rata t'a menga sã n tara laafɩ, a yalsda yĩngr n maan kɔa. La sã n tʋg n mikame tɩ padeng beeme, wala limam ning na n maana khutba wã mikame tɩ padeng bee ne a kɔa, t'a menga pa tar laafɩ, laafɩ ka be n na n maan khutba wã t'a sãn na n yals yĩngre. Ned me tõe me pa be sẽn na n deege ka ne bɩ la wakat kãnga a zĩnda tẽnga maan khutba wã, maa t'a na n zomma yĩngri maan khutba wã, wala pʋʋsgame a zĩnda tẽng me n kell n pʋʋse. N tẽedame tɩ yẽ fãa yil kɛpɩ kareng sẽn looge d wa d yalsa a zug kɔa Wẽnnaam sõngr loogr poore dal wotone n be beene. Dal wilgame tɩ khutba wã yals yĩngr n maana n yaa bũmb ninga b sãn dat limama sãn tara tõogo bɩ a yals yĩngrã maan khutba wã kɔa. Naam, kazalika leb n datame tɩ b welg khutba a yiibame ne zĩnd kɔa, zĩnd tẽng sʋkã yaool n yik mosã n baase Wẽnnaam sõngr loogr poore. Khutba wã me bãngdbã kõ vẽenem n wilgi khutba wã a sõmame n tigme yɛl ka tɛka pipi ya wala Wẽnnaam pẽka. Khutba wã sõmame n tigme Wẽnnaam pẽka, la a tigme Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sallgo, la a leb n tigme n kaseta yiibã kɔa, shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah. A sõmame n tigme yɛl bãmba, la a leb n tigm yɛsa bũmb ning sẽn yaa saglse, bũmb ninga sẽn yaa saglse sẽn na n sagl ãdem-biisã kɔa, sẽn tɩ yɩɩde b kẽnga b ne wẽn-zoeere. Nabiyaam khʋtb rãmbã wʋsg fãa yil kɛpɩ a kẽngda nebã ne wẽn-zoeer kɔa, a sagenda nebã tɩ b yɩ neb nins sẽn na n yɩ wẽn-zoɛtba. Bon, kazalika khʋtba wã me yaa wala sẽn togsã, khʋtba wã segdame n yɩ nebã zu-loees la na n gidge. Sã n mikame nebã tara zu-loɛɛga wala dĩinã kote ninga tɩ nebã pa tar vẽenemã zug ye, b sõmame tɩ khʋtba wã a rɩk wa yel bãmb kɔa n kõ nebã vẽenem, tɩ bala arzũmã khʋtba wã a yaa sabab n tigm neb wʋsgo, neb wʋsg tõe n paame khʋtba wã n kelge. Ral khʋtba wã sã n kell n dɩk wa zu-loeeg ning sẽn be ne nebã n na n taase, a yita sabab neb nins sẽn na n wʋma yɩ wʋsg kɔa. Sãn leb n mik tɩ yaa pʋʋsgã pʋgã la zu-loeeg be me, khʋtba wã segd n maaname n kẽ wa yel-kãnga. Sãn leb n mikame tɩ yaa wa zu-loeeg n yaa wa zu-loeeg ning sẽn nib n wa la na n looge, rẽnd zu-loɛɛgã sẽn wat n be sasa ninga wã, b sõmame maan wãna n maan khʋtba wã tɩ khʋtba wã gom zu-loɛɛgã yelle, n gidg nebã zu-loɛɛgã la b gidg nebã yel ninga sẽn gid nebã kɔa. Rẽnd khʋtba maanego a segdame n yɩ woto Wẽnnaam sõngr loogr poor kɔa, n zems ne nebã sẽn tar tʋlsem ne yel ning wã. Maa sã wa tʋg n mikame nebã tʋʋmda tʋʋmde, wa n mikame tɩ nebã be alhaa ninga tɩ b tʋmda tʋʋmd sẽn yaa wẽnga Wẽnnaam dĩinã sẽn gɩdge. Rẽnd sõmame tɩ khʋtba wã b tɩbs yel-kãng khʋtba wã pʋgã kɔa, b tɩbs yel-kãngã khʋtba wã pʋga, tɩ Wẽnnaam dĩinã sã ne wala sagl sẽn nins n be Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wã sẽn sɩng ne a khʋtb rãmbã la a waazo rãmba. Sõmame tɩ yɩ nebã zu-loees la na n gɩdge, sõmame tɩ yɩ nebã sẽn maan yel nins tɩ pa segdã la b na n wilg nebã tɩ pa segd kɔa. Rẽn kɩ tɩ khʋtba a ka bũmb ning b sẽn baood n na n maane, bon, tɩ yɩ wa bũmb na n maan tɩ rokem zugẽ ye. Sõmame tɩ khʋtba maaneg meng tar tʋlsem. La khutba meng maan wã, a yɩ bũmb ning sẽn na n tɩbs yɛla, la a yɩ bũmb ning sẽn na n gĩidi zu-loeese sẽn be ne nebã kɔa. Ka bũmb maan n baood n tɩ a yɩ noog bal kɔa. Sõma maaname tɩ yaa nebã sẽn be yell ning zugu la khutba wã segd n maan. Ɩ nebã be alhaang sõng zugu tɩ b pirs b alhaang sõnga zugu tɩ b kell n yalsã zugu. Maan nebã be alhaal yaa alhaan yooko tɩ b na n gɩdg nebã la bugu nebã tɩ b zoe n yi alhaan yookã pʋga tɩ ka rẽ na n yeel neb alkiom daare. Sõmam tɩ yɩ nebã zu-loees la b na n gom kɔa. Pa wãn wa tõnd alhaala wakat sãnda fo rat tɩ fo mengã sã n be wala yell paoog sẽn pa zemse bɩ moɛɛmã sãn na maan wa khʋtba bɩ b ra gom n wa bee sã n na maan wa waazo bɩ b ra gom n pɩʋʋg be kɔa. Tɩ b sã n gom wala fo sẽn tʋm tʋʋm ninga wã bɩ lebga wa moɛɛmã tʋʋda nebã, lebga wa moɛɛmã rɩkda fo yɛla n togsde waazo maaneba la khʋtb maaneba tɩ b rɩk fo yellã wa ne mimbara zug n na n goma. Yella pa woto ye, togsda wakat fãa yil kɛpẽ Wẽnd n na n tõndo, Wẽnd n leb n doglg tõnd tũudmã n yel nins sẽn gɩdgame yaa Wẽnnaam n gɩdg tõndo. Rẽnd Wẽnnaam mii tõnd alhaala sẽn yaa to-to. Rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam pa na n wa gom ne tõndo, rẽnname tɩ yaa tõnd alhaala la Wẽnnaam sẽn na n goma. Fo sã na n dɩka alqur'ana aya n na n gome, maa rɩka nabiya sa sallam hadiirãmã n na n gome, yaa nebã tʋʋm bala sẽn na n togsa. Ɩ maa tɩ yaa nebã tʋʋm sõme la sẽn na n gome tɩ noom neb nins sẽn tʋmd b tʋʋm sõmsã. Maa tɩ yaa nebã tʋʋm wẽnsa la sẽn na n gome tɩ zabd neb nins sẽn tʋmd b tʋʋm wẽnsa. Goamã yẽ ka tõe n gome tɩ sã yaa Wẽnnaam goamã la b na n tik n gome, la nabiyaamã goamã la b na n tik n gome tɩ pa yɩ nebã tʋʋm. Rẽnd khʋtba me yaa nebã tʋʋm bal la b na n gome. Wala yaa nebã sẽn tʋm tɩ yaa sõma tɩ b pirsba la b kenga pɛlga tɩ b yalsã zug la b nadg pãnga maneg tʋʋmdã tɩ yɩ sõma tɩ Wẽnd sẽn data la woto. Maa tɩ yaa nebã sẽn be alhaa ning sẽn pa sõma sẽn yaa tʋʋm wẽnse la zog wẽnse la alhaa dãmb sẽn pa sõma tɩ b na n bugs nebã la b yɛɛsba la b gɩdgba tɩ b zãag yel-kãnga tɩ b sã n seg Wẽnnaam ne alhaa kãnga alhaala na n yɩ wẽnga. Rẽnd khʋtba wã sõma me n yɩ tɩbsgo n tɩbs nebã Wẽnnaam sõngr loogr poore. N kɩ tɩ Wẽnnaam dĩinã wa ne tɩ rasmã yopoe fãa gil kɛpɩ bɩ a be bee ne vugri tɩ sã n mikame tɩ zu-loɛɛg n be, maa sã n mikame tɩ ya wa yɛl n be, b sã n goama rũnnã Wẽnnaam saka loogr poore, yãmb me tõe n talla lame n tagse la y fasem yel nins sẽn be pʋgẽ be wã hal n na n tʋg n tãaga yopoe tɩ zu-loɛɛg ning la yel nins sẽn leb n be be nebã sẽn tar tolsem tɩ b leb n dɩk n taas kɔ Wẽnnaam saka loogr poore. Yaa woto bilu-bilu bala tɩ Wẽnnaam dĩinã me a tar vẽnegre n kẽngã taoor Wẽnnaam saka loogr poore. Bõ rẽnd sã ne hadis kãngã bũmb ning sẽn be a pʋgẽ koɛɛ-koɛɛga la wotone na n paas mosã yaa hadis n paasd koabg la hadis rãmb 45 zĩige. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. نعم، رند حديث كان يا حديث وا ان كتن كنت فينم هاني ولا أرزما بورم سنة هم بيا لا زغر سنة هم بيا بوغن لا حديث كان وان تغن ويلا غمها tɩ mikame tɩ yaa wa limaamã sẽn na n wa paam n dʋ mimbara zugu n be khʋtba wã pʋgẽ neb nins sẽn yaa watbã n wa n na n pʋʋs arzũmã bãmb alhaal sẽn segd n yɩ to-to wakat kãnga la wa yel nins b sẽn na n maan tɩ pa zemse tɩ b sõma n maan wãna tɩ b sõma n gũus wala yel-bãmba n da wa maan kɔa. Hadis kãngã a kota vẽenem sã ne wala yel-kãng zug kɔa. Naam, tɩ hadisã reegame ya Abi Hurayrat nengẽ Wẽnnaam yɛlg bɩ a yĩnga anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tɩ wẽnd tɩ n tʋʋma Wẽnnaam pʋʋsg la tɩ b be nabiyaamã yĩnga qaal nabiyaam yeelame: ida qulta li sahibik, fo sã n yeele f tũud n taaga, fo sã n yeele fo tũud n taaga ansit sĩnd f noorã, fo tũud n taaga gomdame maanda bʋrga tɩ fo yɛla sĩndi wal imam yawm aljum'a tɩ mikame tɩ yaa arzũm daare la fo n yeele f ma biiga woto wã la pa tek arzũmã raad ye wal imamu yaktub tɩ alhaal ning fo sẽn wa n yeende f ma biiga t'a sĩnna bɩ tũud n taaga t'a sĩnd la a basa bʋrga mikame tɩ limaamã bee khʋtba zugu tɩ fo yeel f ma biiga tara gomne tɩ bala khʋtb pʋg pa gomne n yɛla t'a sĩnne nabiyaam yel tõona faqad lagawta fo soab rɩɩmã fo soab yaa ned ninga sẽn deeme wa riwayato sẽn wilgi tɩ man massa alhasa faqad laga wa man laga fala jum'ata la ned sã n be arzũm daare arzũmã khʋtbã sẽn wat n maanna wã tɩ fo zĩig n deemne wala Wẽnnaam nabiya sa sallam miisrã wakat kãngã nabiyaam wakatã ret nabiyaam miisrã bõe ning b sẽn tall n tʋɩ wa tõnd sẽn tʋɩ woto rũndã wã yaa biis bãanega biisrã sẽn maneg n yaa yɩlgem sõma wã yẽna la b wʋkd n wa kell n tʋɩ nabiyaam niisrã tɩ yaa yẽ me pii kɔa la a ta perãmb sẽn tʋɩ tɩ sakd zĩndgo tɩ sã n zĩ be me ayo. Min tɩ fut pa na negem kɔ yaa biis la b ra rʋʋgda. Nabiyaam sala sallam wala biisra woto n dʋr miisrã pʋga. Fo sãn zĩ tɩ fo nusa wʋkda biisra woto ne tẽgd n deem ne zĩ n gʋlsd biisra woto n deem ne saagd woto n deem ne pa woto bee bãng tɩ sasa kãngã fo reema, fo reema arzũmã pʋga. Fo sẽn deemame, arzũm ka be ne fo ye. Rẽnd yẽ me wõnna wala hadis kãngã kɔa, yẽ me wõnname wala hadis kãngã. Nabiyaam sa sallam yeelame: ida qulta li sahibik, fo sã n yeele fo tũud n taaga ye tũud n taaga, pa tɩ la tɩ yaa fo ne ning n tũ taab wa miisrẽ wã. Yaa fo sã n yeel ned sẽn be ne fo miisrã pʋga, ned sãn be ne fo miisrã pʋga, a lebga wa fo tũud n taaga, ĩmma t'a bes goabga, maa t'a bes rɩtgo, maa t'a bes poorẽ, maa t'a bes fo taoorã t'a zĩ n gomda tɩ fo ges mosã tɩ khʋtba wã sẽn maan na pa segd ne goambe, tɩ fo yɛla hay mo re sĩndi bas bʋrgã maa bas f goama. Fo wã yɛta sĩnd woto wã tɩ fo me naaga bʋrgã pʋga, fo me naaga goamã pɔk kɔa. Bal fo ning wã b yeelm fakat lagawta, fo reemame, fo reema ne arzũmã kɔa. Fãa wã n deem ne arzũmã me, arzũm ka be ne fo wakat kãngẽ ka ne bɩ. Bõ rẽnd wilgdame tɩ wala ned sã n wa be khʋtba wa kelgr pʋga, pa sakde tɩ fo na n be beene la fo maan bʋrge. Ayo, pa sakd fo na n be be la fo maan bʋrge. Kazalika ned sã n maan bʋrg me, fo pa sõm n yik munkara ne munkare. Bala maan bʋrg arzũm khʋtb wakato yaa munkare, ya yell sẽn kisi. Fo pa sõm n dɩk sẽn kis me n na n yik yell sẽn kise. Bala fo yɛla t'a basa bʋrgã, yẽ yell sẽn kisi. Ned sẽn da zoe n gomna, yẽ me yaa yell sẽn kisi. Fo pa sõm n dɩk bʋrg n na n sĩnd bʋrge. Rẽn kɩ tɩ moosã yetɩ bas y bʋrga paasda bʋrga wã yaa moor kɔa, bas y bʋʋr paasda bʋʋre. Neb n na n maan fo he moẽmba, bas y bʋrgã. Fo sẽn zĩ koɛɛga yaa ned a to me sã n wʋm fo rẽnd na n yet he bas y bʋrgã, ay yãmb fãa lebga bʋr maaneba. Wala pa le tõe n bãng sẽn maanda bʋrga, yãmb fãa lebga bʋr maaneba wakat kãngã. Ral kɩtame tɩ wala ned sã n be arzũmã khʋtb kelgr wakato tɩ minim kaalg yĩnga t'a soaba gomda, fo sẽn tõe n maan bũmb ninga, fo tõe n zẽka nugã n zãbsa woto, fo tõe n zẽka nugã n zãbsa woto, mas maana woto, pis noorã woto, wilg t'a pa segd n gom ye. Yã wã fãa gil kɛpɩ yaa goam sẽn tõe n tees neda t'a fasem kɔa. Wala yaa goam sẽn tõe n tees neda t'a fasma la ãn maana wala fo na n yaag noorã yɛla ensuite wala sẽn wa hadisa pʋgẽ wã sĩndi ma bas f bʋrgã ra le gombe. Fo pa mi tɩ khʋtb sã n maan ne pa gom la ned fo me kẽ goamã pɔk kɔa ka ne bɩ. Mo rẽnd kɩtame tɩ zĩ-kãense yã wã yaa bũmb ninga sẽn gɩdge ne wala fo wa be arzũm khʋtb kelgr pʋga n maan bʋrga pipi, pa segd fo be be la f gomde. Rẽn kɩ tɩ bãngdbã wilgi tɩ nafarãmb sãnda nins n be hadisã pʋga yaa wujubul insat lil khatib, yaa tɩ yaa tɩla ne ned ning sẽn yaa ma'mum n wa zĩ misrã pʋgẽ n koll limaama, maa fo waam tɩ limaamã be khʋtba maanog zugẽ wã, bãng tɩ yaa wa n gib ne fo tɩ fo sĩnd n kelg limaama, yaa wa n gib ne fo tɩ fo sĩndi n kelg limaamã kɔa, tɩ goam wakat kãng yaa haram. Wala fo mengã be khʋtba wã maane tɩ fo gomda zem tɩ yaa goam sẽn yaa zaalem woto maa ned maan sẽn pa ned fo na n gom n gɩdga soabã, a fãa yil kɛp yaa bũmb ning tɩ gɩdgame kɔa. Wala gɩdgame khʋtbã wã sã maane fo pa segd n gome. Rẽnd sĩndgã yẽnda yaa bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ bo woto. Bala sã wa tʋg n mikame tɩ fo pa gom ye, la ned n pa mi mosã tɩ goamã yaa bũmb n gɩdge tɩ yẽ soabã gomda bɩ fo wa ned ninga sẽn mi tɩ gɩdgame wã, fo ra bao n na n gɩdg neda ne goam yes kɔa, ra rɩk goam n na n gɩdg neda t'a bas goam ye, tɩ bala yaa goamã la b sẽn gɩdg. Fo me sã n na n gome, fo me na n kẽ gɩdgrã pʋgã. Rẽnd fo pa sõm n gɩdga ne goam kɔa. Fo sẽn tõe n gɩdga yaa wa sẽn yeela yaa tɩɛɛsgo, tõe n tɩɛɛsa lame zãbsa yaa t'a maan sugri ne goamã, maa fo pis noorã woto, yẽ fãa fasem nam kɔa t'a basa goamã woto yaa bũmb ninga sẽn sakde Wẽnnaam sõngr loogr poore. Ral gɩdgame ne wala arzũm khʋtb maane tɩ fo gom kɔa. Naam, wakadhalika hadis ning tõnd sẽn wa ne n wilg tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sala salam yeelame ned sã n saag wala kuga bɩ biisrã sẽn be miisrã pʋgẽ wã, a soab reemame. Ned sã n deeme, arzũm ka be ne a wã. Bõn pa tɩ la tɩ yaa biisre ba yaa tõnd sẽn zĩ tapi rãmbã zuto woto wã, tɩ fo zĩ arzũm daare, fo me zĩ n gʋlsd woto, bala zĩ n gʋlsd woto, bala wa ne fo zĩ n saagd woto, bɩ bãng tɩ fo sẽn zĩ n maan woto wã, sã n mikame tɩ yaa reem nia la fo sẽn maanna, bɩ bãng tɩ sasa kãnga fo reemame. Sã n reem nia, fo reemame kɔa. Bala wakat ning ãdem-bi tõe n maanda rãmbg ninga tɩ pa a menga pa sãntd kɔa. A menga pa sãnt tɩ yẽ maanda bũmb ye, la fo menga zĩime dɩk neebã la zĩig maan woto bala, tɩ yaa reem kɔa gʋlsd bũmb ninga f me maanda woto bala n deem ne bɩ d bãng tɩ wakat kãnga yẽ fãa yaa bũmb ninga sẽn gɩdga n kɩt wala arzũma hʋtbã wã sã n maan woto ne saa bũmb woo bũmb sẽn pa kelgre hʋtbã wã wakato, bũmb woo bũmb sẽn pa kelgr gɩdgem sẽn zĩ be gilla fãa a pa rogl b yell baa yembre sẽn be ne b yaa kelgre sã n pa sẽn wa n kẽ yaoolem n na n maan naafɩl la kaara yi la a zĩnd n kelg hʋtbã wã tʋʋmda to pa be beene fo pa sõmb zĩ bõe hʋtbã wã maana wakato zĩ maan zikre nin yaa nina t'a zĩ tɩ hʋtbã wã maane t'a zĩ ne a tasbi zĩ yõkde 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 nina noorã sɩd rãmbdame t'a yõkdẽ nina me noorã pa rãmbd koa yaa sãn veoogd tas bi wa woto bala zĩ veoogd la a wẽnesd n get n bala ka na be wala tʋʋm kãensã fãa gil kɛpɛ hʋtbã wã kelgr wakato pa sakde, hʋtbã wã kelgr wakato pa sakde, pa sakd fo zĩ maan zikre, pa sakd fo zĩ n karem alqur'ana, pa sakd fo maan yell baa yɩ sẽn pa hʋtba kelgre yaa sĩndgu yaa fo kelg limama sẽn maan bũmb ninga wã yaa yã wã n be hʋtbã wã kelgr wakato la bãngdbã kõ vẽenem n wilg masã wala sã wa tʋg n mikame tɩ zãma wã yaa wʋsgo wala zãma wã tõeme yaa wʋsgo yaa neb tuska tɛka maa neb kobska tɛka ka ne bɩ tɩ mikame mosã tɩ wala sabab rãmb nins sẽn sõng tɩ koɛɛga tõe n zãag zĩigã tõeme tɩ sabab kãens ka be be kɔa tɩ limama gom mosã tɩ neb n be zãma wã pʋga tɩ limama koɛɛga meng pʋs n pa tat bãmb dãmbã ye bãmb dãmbã zĩime tõe n ne limama la pa wʋm na sã yet bũmb ninga wã wa b sẽn tõe n pa ne limama b leb n pa wʋm goam nins me limama sẽn gomna rẽnd wala wakat kãnga bãngdbã sãn da wilgame tɩ sakdame ne nin-bãmb dãmbã tɩ b tõe n maan wãna tɩ b tõe n maan wala zikre ma b tõe n karem wa alqur'an pa tɩ la neb tɩ b sĩnd zĩig ye bala khutba wã meng pa tat be libu'dihim anil khatib bala b zãrame ne ned ning sẽn yaa khutba wã karem na kɔ zãrame yĩng kɩtame tɩ limama koɛɛga pa tat be tɩ bãmb me yaool tõngame n zĩ tɩ ya limama khutb la b wa n na n kelg na naag n pʋs arzũma kɔa rel wakat kãnga bãngdbã wilame tɩ sakra tõe n karem alqur'an wakat kãnga tõe n maana zikre Wẽnnaam sõng loogr poore la b leb n welgame me yɛsa wala ned sẽn na mikame tɩ yẽ sẽn pa wʋmd khutba wã pa a zãrã miing ye a tõe n zĩig miigrã pʋga tõe n ne limama n pẽ limama la mikame la yaa wʋnga sabab ning kɩ tɩ pa wʋmd wã menga yaa wʋnga wala a gomdame bala wʋng ne muk pa yembre muk yaa ned sẽn pa tõe n gome a leb n pa wʋmme la wʋnga yẽ yaa ned sẽn pa wʋmde la a tõe n gomem yãmb sã n gomda yẽ pa wʋmde la yẽ menga tõe n gomem kɔa ka ne be yẽ la boond tɩ wʋnga wala sã mikame tɩ neda yaa wʋnga tɩ yẽ sẽn be zĩig ninga wã a tõe n wʋmda limama khʋtba wã a tõe n wʋmdẽ lame la yẽ sã tʋba sẽn pa wʋmdã yĩng yaa soab tɩ yẽ pa wʋmdẽ sãn bara yẽ sẽn be zĩig ninga seka wʋmbo la tɩ pa zãr kɔa la yẽ tʋba sẽn pa wʋmdã yĩng kɩtame tɩ yẽ pa wʋmde wala nin-kãng soaba mosã be ne pa sakd ne yẽnda tɩ yẽ na n karem wa alqur'ana maa maan wa zikre zẽkda koɛɛge ba sã n mikame t'a na n maanda wa zikr me a maanda a walemdame maanda mengẽ bala yẽ pa wʋmd sẽn yetde tʋba sẽn pa wʋmdã yĩnga a tõeme n walemd n yeende yẽ meng n bal kɔa n da dɩraasã yagsrãmb nins sẽn wʋm khʋtba wala b kelgdẽ wã la maada wa neb nins sẽn zãr b zĩiga tɩ bãmb meng pʋs n pa wʋm limama yetɩ tɩ bũmb ninga pʋs n pa wʋmd rãmbr baabaa ye zãrmã sabab yĩnga bãmb dãmbã la yetɩ bãmb tõeme karem alqur'ana mam maan zikre khʋtba wã kelgr wakato Wẽnnaam sõngr loogr poore dal wotone la bãngdbã kõ vẽenem n ta tõkre ne sã la wala hadise kãngã kɔ naam. أيوة إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت وسان يلي وتولنتا أرزم داري تسيني تلمام أولا بخطبة ما نغزو ببان توكر كانغا فوين دهنديم كوا bon arzuma pɔgme a pa wa ne reembe rẽnd fo sã n kẽes reembe n sa tʋʋmda yaa bũmb ninga sẽn sãama rẽn kɩ tɩ nekr sẽn leb n be beene yaa tɩ wakar sãnda fo tõe n bee miisrã pʋga n kõ sãd n zĩ n kelgr khʋtba wã nina wã t'a ning maan rakaar yiibã n ning sallem Wẽnnaam la ningd fo sallem n dat n pʋʋse bon rẽnd wakat kãng sẽn sõm ne fo yaa fo sĩndi sẽn sõm ne fo yaa fo sĩnd kɔa la sã ra kẽ pʋʋs taabã pʋgẽ khʋtba sã wã samsã tɩ arzũmã pʋʋs n sa f tõeme n kõ vẽenem kɔa wilg fo sẽn pa reeg pʋʋsgã la fo sẽn pa gom ne wã sababã yaa tɩ khʋtba wã sã maan ne b gɩdgame tɩ b ra leb n gome b ra maan bũmba a yembre sãn pa khʋtba wã kelgre yaa sabab kãng yĩng la sẽn kɩte tɩ mam pa reeg f pʋʋsmã kɔa n na yɩ tɩ yẽma ra wa sãmd mosã. Tɩ ninga fo salem tɩ pa reege yẽ pʋʋsa fo tɩ pa kelga pʋʋsgo tɩ lebg wa beem mosã kɔa. Rẽ lislaoongã ratame tɩ vẽenem kõtẽ wakatg ning libsg sẽn wat dat n zĩndi tɩ kõta vẽenem Wẽnnaam sak n loogr poore dal n ta tõk ne hadis kãngã n bɩ a pʋgẽ. Yaa woto n na n paas mosã, yaa hadis n paasde hadis rãmb koabga la hadis rãmb 43 zĩigẽ. Naam, la mikame tɩ rab yopoeelẽ wã ra tẽegã lame tɩ d tẽeg taab wakata ning sẽn be wa zugu. Hadis ning sẽn pʋgdame, hadisa yaa wook bilfu, d sã n kẽ pa gũusga tõe n wa rɩd wakata. Naam, kɩtame tɩ d na n yalsa zĩ-kãensã la d tẽeg taaba wakatg ning d sẽn be wa yelle, tɩ yaa wala d sẽn da gomde khutba wã maanegã alhaal yaa neng ninga wã. Sõmame tɩ nebã me tẽegrã a zemsd ne nebã me sẽn tar tʋlsem ne yel ninsã wã kɔa, tɩ yẽ kɩtame tɩ gomda nafa wã yɩ wʋsgo. Gomda nafa wã a yɩta wʋsg Wẽnnaam sak n loogr poore. Mime tɩ tõnd bee rasem dãmb ninsi sẽn yaa rasem dãmb sẽn welg toor kɔa, yaa rasem dãmba sẽn welg toore ne sẽn mik tɩ d bee higiimdã rasem dãmb pʋga, higiimdo rasem dãmb pʋga la higiimd kiis pɔg kɔa. Bala sã n yaa ne sẽn sɩng ne wala shawala kiugu na n tall n kẽng tõnd n be kiu ning pʋgẽ yaa Zulqida wã, n na n kall n kẽng Zulhijja wa kiuga rasem piigã la tɩ d kiuga yi wa la rasem piigã, shawale, Zulqida la Zulhijja wã rasem piigã, rasem pi-rẽengã sẽn lebg n tall wa n boonda rasem bãmba wã bɩ ki-kãensã wã tɩ ashhur alhajj, ashhur alhajj. Dẽn kɩt alqur'an n wilgi yetɩ bʋgo: alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuka wala jidala fi lhajj wama taf'alu min khairin ya'lamhu llah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattakuni ya ulil albab. Rẽnd Wẽnnaam kõ vẽenem woto n wilgi tɩ sã n yaa ne kiisã yaa higiimdã kiisã, a yaa kiis b sẽn me kɔa, yaa kiisi b sẽn me tɩ yaa kiis sẽn welg toore tɩ kiba me la d sẽn sõda, yaa shawala kiugu, yaa Zulqida wa kiugu, yaa Zulhijja wa kiuga rasem piigã, yaa rasem pi-rẽengã kiba ma boond tɩ ashurul hajj. Tɩ yaa sãn dat n wilg tɩ wala kiba masã wã tʋg n yi a yaa bõe, a yaa higiim sẽn tõe n dɩk ne kiis ning pʋgã, ne tõe n dɩka nia ne higiimdu sã n yaa ne wala sawala kiuga pʋgã n be ihram pɔg kɔa, a leb n tõe n dɩka higiim nia sã ne wala tõnd be kiu ning pʋgã yaa Zulqida wa kiuga, tõe n dɩka higiimda nia n be ihram pʋga Wẽnnaam sẽn gome Zulhijja kiuga pɔg kɔa. Rẽnd rasem bãmba wã la ki-kãensã wã n sɩng ne sawala hal n na n tʋg n tãage Zulhijja wa kiuga rasem piiga tɩ sog bãmba wã yaa higiim rasem dãmba, yaa higiim kiisi baa tɩ sã n mikame tɩ higiimda tʋʋma meng tʋʋmdame Zulhijja wa kiuga rasem piiga pʋga la a tʋʋma tʋʋmda la mikame t'a nie wã tõe n dɩkame n kẽ ihraamã pʋga tao tɩ nan pa ta wala Zulhijja wa kiuga pʋga ka ne bɩ. Bõn tõnd n leb n be kiu ning pʋga sẽn sɩng ne ki-kãngã n na n tall n kẽng Zulhijja wa kiugu, n na n tall n kẽnge kiu ning n pʋgã tɩ yaa Muharram, yaa yʋʋm tekrã kiugã. Mikame tɩ ki-kãngã me b boonda bãmba tɩ ashhur alhurum, ashhur alhurum, kiis sẽn yaa lo-harem kiisi, kiisi sẽn yaa lo-harem kiisi, wala sẽn wa surat maada, surat tauba pʋgẽ wã: inna iddata ash-shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Rẽnd Wẽnnaam kõ vẽenem n wilgi kiisã sõora ya kiis piig la a yiibu. Wẽnnaam sẽn na n saas la tẽnga raare, Wẽnnaam gãnegame tɩ kiisã ya kiis piig la a yiibu. Ki bãmb me la tõnd sẽn boond tɩ ki moorã kɔa, ki yitga ka ne bɩ. Rẽnd ya kiis ninsi Wẽnnaam mengã sẽn naana n gãnega kɔa ka ne bɩ ne a raabo: yasalunaka anil ahilla kul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Nebã sokdame kiuga alhaale ki yitga kɔa, bala yẽna nebã ra mi hal kʋdgo kiu ning tɩ janvier, février, mars, avril n tall n kẽngã, yẽ ãdem-biisã n gãneg kɔa, yẽ ãdem-biisã n gãneg yẽnda. A maada Wẽnnaam sẽn mi kiis ning tiiri la Wẽnnaam sẽn gãneg kiis ninsi tao tɩ janvier la février goam nan pa gomna yaa kiis piig la a yiibu. Ka ne bɩ kɩɩs piiga la a yiibu ya ki bãmba piig la Wẽnnaam me kɔa tɩ Wẽnnaam me gãnega la ne a raabo le la sẽn yeel mosã tɩ kiuuga woto wã a hella wã jam'u hilal kiisã sẽn neb n yita t'a yitame t'a yaa wa bõe, a yaa wa goeoogo n gõde yaa bãanega n yalgdẽ, n yalgdẽ, n yalgdẽ wa tʋg n pidi t'a sãn pidi a lebdame n woogdẽ, n woogdẽ wa tɩ lebg bãaneg yɛs woto n le wa meneme n lebg n le yi kiuugã sẽn yit tɩ alhaala yaa woto wã yaa bõe yĩng n kɩt yaa woto sokda nabiyaamã kɔa yasalunaka anil ahilla b sokda fo ki-paala yelle a sẽn lɩkd woto wa tɩ lebg bedre wa tɩ pidi lebg n le sɩng woogrã yaa bõe n kɩt yaa woto tɩ Wẽnnaam yeel nabiyaamã yaa kul hiya mawaqitu linnas yeelba ad kiisa woto wã yaa sẽn tar n kõt nebã tɩ b geenne b tara kiisã n geenne mawaqit tɩ bãngd wakat rãmbã wal hajj la b leb n tar kiisã n tõe n bãng tɩ higiimdã wakat yaa woto ka ne bɩ mõn n kiisa kiuugã na kẽnerã Wẽnnaam gãnega la woto gɛɛl yĩng kɔa sẽn na yɩl la tõnd tar n geenne la tõnd tar n bãngdẽ d tũudum dãmbã wakato yãmb sãn leb n ges yãmb mikame tɩ lislaoongã tũudmã gilla fãa gil kape a pa zaa ne janvier, pa zaa ne février, pa zaa ne mars, pa zaa ne avril, pa zaa ne kiis bɩ a ye ya dũni rãmb sẽn gãneg kiis ninsã wa ye Wẽnnaam dɩka tũudmã yɛla gilla fãa gil kape n tog n zã ne ki-yitsgã bala yaa Wẽnnaam me kiis kãens tiiri Wẽnnaam naaneba la a leb n dɩka tũudmã me n tog n zã ne kiis sãnna kɔa wala Ramadan yẽ tara kiuugu tɩ pa bũmb yãmb tõe n zĩnd n geel n yãke wakat n maane la dũni rãmb pa fasemda kɔa sãmd n tɩ yaa wa bũmb n ninga tɩ moyãmba tõe me n zĩnd n geel n yãke tɩ noorã nan loe noorã raara zagla no-lokrã na yɩ raala zagla ayo tõnd dĩinã yaa Wẽnnaam dĩine Wẽnd me n gãneg dĩinã n kõ tõndo Wẽnd me n gãneg dĩinã n kõ tõndo tɩ tõnd tikdame kiuug n yã n loe n tik kiuug n yã n kao d nongre yaa woto la Wẽnnaam dĩinã gãnege dẽnd ka bũmb ning yãmb tõe n zems taab tɩ rõnnã d na n loe noorã raara zagla la d na n loaka raara zagla tɩ b reng n tʋg tɩ nebã miime kɔa bala kiuugã tõe n yɩ pisi la a wai kiuugã tõe n pidsa a pista la yãmb pa tar vẽenem tɩ kiuug ning n be woto a na n pida pista bɩ a na n yɩ pisi la a wai tɩ yãmb bãng n gãneg kɔa ralame tɩ yãmb gẽes kiuugã n kol hal wa tʋg yã yaool n tõog n bãng yel-bãmbã Wẽnnaam sõng loogr poore rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam zaa tũudmã ne kiis nins sẽn yaa ki-yitsã woto bala wala d sãn na leb n ges higiimdã me yẽ me b rɩka yẽne n tʋg n za ne bõe n za ne kiuug kɔa tɩ ka bũmb ning yaa yãmb n na n zems taabã tɩ rõnda higiimdã a na n yɩ raara zagla data zagl ye ya kiuugã la yãmb sõta rẽn kɩ tɩ hal tõnd sẽn zĩ woto wã tõnd nan pa mi arfa raar na n yɩ raar ning ye tõnd sẽn zĩ woto wã tõnd nan pa mi arfa sẽn na n yɩ raar ning ye ka ne bɩ la d mim tɩ arfa yẽ a na n yɩ zulhɩ kiuugã ra sẽn piiga zulhijja wa kiuugã ra sẽn piiga la arfa na subhanallah zulhijja kiuugã rasmã wɛ la arfa na n yɩ kɔa la moasã wã rasmã wɛ na n yɩra bʋre rẽnd tɩ kiuugã yi tɩ b yãag mosã bãng tɩ beoog la kiuugã pipi raare tɩ b yaool n sõd mosã kiuugã rasmã wɛ raare a zemsda raara zagla rẽnd arfa yaa raara zagla rẽnd zulhijja kiuugã n giti tɩ b yaool n kõ firi mosã tɩ arfa na n yɩ raara zagla ka ne bɩ la kiuugã sẽn nan pa yite ka d ka tõe n bãng rẽnde ral yaa sẽn wilg tɩ Wẽnnaam dĩinã Wẽnnaam dɩka dĩinã n kell n bas ne a menga pa bas ne bõn-naansã kɔa pa ne bɩ tɩ Wẽnd n so kiuugã yiibu Wẽnd n kõt kiuugã sor t'a yi Wẽnd n kõt kiuugã sore t'a kẽ rẽnd Wẽnd n leb n mi kiuugã sẽn na n yi raar ninga bõn-naanã pa tõe n bãng rẽnda ye rẽnd Wẽnd dɩka tũudmã gillã fãa n bas ne a menga pa kõ bõn-naansã sor tɩ b kẽ beene kɔa ka ne bɩ mo rẽn kɩte tɩ kiisã woto wã Wẽnnaam dɩka lame n tʋg n zaa ne tũudum dãmbã kɔa rẽn kɩtɩ wala tõnd sẽn be kiis ning pʋgẽ woto wã a naagame kiis nins d sẽn yeelã ashuru alhurum yaa lo-harem kiis pʋgã la tõnd sẽn be woto yaa lo-harem kiisi pʋgã la tõnd sẽn be woto no sẽn sɩng ne wãna zulqaada wã na n kẽng zulhijja wã na n kẽng muharram bãmba yaa lo-harem kiisi kiisã yaa naas yaa lo-harem kiisã la bãmba b tãabã tʋnga taaba tɩ ra goaba welgame n tʋg n be wakata to kɔa ka ne bɩ rẽnd ki bãmba b naasã yaa lo-harem kiisi la tõnd dat n tẽeg taabã yaa tõnd sẽn be rasem dãmb nins pʋga la kiis nins pʋgẽ mosã woto sẽn yaa wala zulqaada wã na n tall n kẽngã kɔa rẽnd zulqaada wã kiuugu yaa kiuug ning wat sẽn togsã a yaa kiuug ning Wẽnnaam sẽn maan t'a yaa lo-harem kiuugu lo-harem kiisã pʋgame b pa yãk tũud n kõbg woto n yet tɩ yãmb tʋm tʋʋm kãngã ye. La b ratame tɩ yãmb wao kiuuga, yãmb wao kiuugã ne nata pãnga, la y wao kiuuga ne gũusum meng koa. Wala aya ra sẽn yeela: fala tazlimu fihinna anfusakum. Wala ned fãa gũus kii ninsi sẽn yaa loagr n kiisã pʋga a ne wẽn-kɩɩsg tʋʋm koa. Ra tʋme tʋʋm sẽn yaa wẽgd tʋʋmbe, zem tɩ yaa wẽgd yãmb ne Wẽnnaam tẽng n sʋk ne lagm n taare, zem tɩ yaa yãmbã meng n na n wẽga meng ne wẽn-kɩɩsgo, zem tɩ yaa yãmb meng n na n wẽg taab ne sẽn na n dɩ taab hak rãmba. Ned fãa zãaga meng n gũus ne neere ki kãensã sẽn yaa loasr n kiisã pʋgã ne wa na n tʋg n wẽg neda ma wa na n tʋg n wẽgs meng, ma wa na n tʋg tɩ wẽgd sẽn yaa fo ne Wẽnnaam tẽng n sʋk sẽn yaa lagm n taara pʋgã ka ne bɩ. Rẽnd kiis sẽn pa ki bãmbã wã, lagm n taar gɩdgem. Kiis sẽn pa ki bãmbã, wẽn-kɩɩsg gɩdgem. Kiis sẽn pa ki bãmbã, wẽgda gɩdgem. Kiisã fãa yil kɛpẽ wẽgda gɩdgem. La sã wa tʋg n mikame tɩ yaa loasr n kiu pʋgã la fo bɛ mosã bɩ bãng tɩ wẽgda harongã a pãngã paasda, wẽgda gɩdgrã pãng paasda. Wala tũudmã me yel-sõmsã sẽn fãoode wakat la nins yaa wakat zɩsdã, tũudmã yel-sõme fãooda wakat kãnga. Rẽnd zũnuub me, fo sãn tʋm zũnuubã wakat zɩsdã pʋga, bɩ bãng tɩ zũnuubã me a wẽngã paasdame kɔa, zũnuubã lebgda dobl wakat kãnga. Bõ rẽ kɩte tɩ tẽe d mense la tẽe d mabiisã tɩ tɩ be wakat ninga wã wakat rãmb sẽn yaa wakat zɩsd kɔa, yaa wakat zɩsdo. Ned fãa sõma me n paas nadg pãng ne Wẽnnaam tũudmã sẽn tɩ welg la kiu ning sẽn na wat sẽn yaa zulhiya kiuugã. Mikame tɩ wakat kãngẽ hadis me waame n welg toore n wilg tɩ yãmb pa be sẽn na n tʋm tʋʋmde tɩ noom Wẽnnaam tʋʋm sõngo leb n ta wala sẽn na n tʋm tʋʋm sõng ki-kãngã pʋgẽ wɛ ka ne bɩ. Yãmb pa be sẽn na n tʋm tʋʋmde tɩ tʋʋmdã yaa sõma n noom Wẽnde leb n yɩɩd wa tʋʋm sõngo zulhijja wa kiuugã pɔg kɔa. La yẽ na n watame bala tõnd nan be wa zulkada wa kiuugã ra sẽn piig nanda. Rẽnd ka ne ra sẽn pisi d kẽedame sã ne wa zulhijja kiuugã pɔg kɔa dal tɩ yaa bũmb ning sẽn yaa yɩɩdlem n be a pʋgẽ wã tɩ ned fãa yil kɛp tɩ sõma nadg pãng ne Wẽnnaam tũudum. La fo me yõ kos menga n yi wala wẽn-kɩɩsg kõbga fãa yil kɛpẽ Wẽnnaam sõngr loogr poore tɩ yaa kiisa waoor yĩnga la Wẽnnaam dĩinã zɩsgr yĩnga la yel-sõm baoobo ne Wẽnnaam yĩnga la Wẽnnaam yeesg yĩnga la rata tɩ Wẽnnaam zẽ kos dargɛ n kɩt fo me maan wotone wã kɔ Wẽnnaam sõngr loogr poore. Bõ kazalika sẽn leb n yɩ kiuugã tʋʋmã pʋga la d sẽn yeela mikame tɩ wakat kãensã wã n yaa higiim nia rɩkr wakato tɩ d mabiis wʋsg fãa yil kɛpɩ dũni wã ween vɩɩsã naasã fãa yil kɛpɩ lislaam sẽn be zĩig ninga. Mikame tɩ Wẽnd sẽn yolg tɩ b rãmb na n tʋg n kaa Wẽnnaam doogã, wʋsg fãa bee soagl zug kɔa, wʋsg fãa bee soagl zugu na n tʋg n bao sã n ne wala bõe Wẽnnaam sẽn sagl tɩ b wa bao bũmb ning be sẽn yaa yɩɩdlem, sẽn yaa kãsenga, sẽn yaa yõod, sẽn yaa bedrã, sẽn yaa higiimdã maanego la Wẽnnaam doogã kaagrã Wẽnnaam sõngr loogr poore tɩ yaa rukn sẽn yilis laoongã zeng raada a nuwã pʋgẽ yembre la higiin maaneg kɔa tɩ Wẽnnaam maan tɩ yɩɩdlem bɩ a pʋgẽ sẽn yaa bedre n kõ neb ninsi Wẽnnaam sẽn tʋll b rãmb kɔa. Wẽnd me sẽn wa n tʋg n yolse la a tolle tɩ neb nins na n paamame Wẽnd yolsame n kõ bãmb dãmba ka ne bɩ tɩ ned fãa segd ne nadg pãnga sẽn na n leb n paas beene t'a wa tɩ yaool n wat n da rat n wa ne gom ninga wã yaa tɩ tõnd sã n na n gese bãngdbã kõ vẽenem n wilg Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Nabiyaam vɩɩma a maana umra rãmba naase, nabiyaam maana umra rãmba a naase a vɩɩmã pʋgã la umra rãmba naasã fãa yil kɛpẽ wã. Nabiyaam umra naasã fãa yil kɛpẽ a yɩ zulkada wa kiuugã pʋgã tõnd n be kiu ning pʋg woto ka ne bɩ a pipi wã yaa amu sittin min alhigra, yaa higra wa yʋʋmã yoob wakato yiib soabã amu sab'in min alhigra, a higra wã wa n tar yʋʋmã yopoe wakato. Tãab soabã amu thamanin min alhigra, a higra wã wa n tar yʋʋmã nii wakato. Na sãn soabã mosã yẽ yaa umra ninga sẽn maan n kell n naane hajjatul wada a Wẽnna wat ne higiimdã kɔa ka ne bɩ tɩ bilg tɩ umra kãng mosã a rɩka umra wa nia wã ki-kãngã pʋgẽ wã zulkada wa kiuugã pʋga la wa n tʋg n pidsa lame zulhija wa kiuugã pɔg kɔa ka ne bɩ. Rẽnd tɩ yaa fãa yaa sẽn wilgdi nabiyaamã pa wa saooze t'a umra rãmbã a tãabã fãa yil kɛpɩ bɩ a naasã fãa yil kɛpɩ yaa ki-kãngã pʋgẽ wã la a rɩk nia wã tɩ Wẽnd pidsa sẽn na n pids bũmb ninga a rallame tɩ yaa yɩɩdlem n be pʋgẽ beene, a rallame tɩ yaa yɩɩdlem n be pʋgẽ beene kɔa Wẽnnaam sõngr loogr poore. Rẽnd tõe n tika nabiyaamã tɩ wala ki-kãngã pʋgẽ wã Wẽnd sã n yʋls fo me tõe n tʋg n maan umra, tõe me n tʋg n maan kɔa, tõe me n tʋg n maane t'a yaa bũmb ninga sẽn yaa yel-sõmd sẽn yaa bedre. Wala sẽn wa hadisã pʋga, hadisã tʋg n wilgi nabiyaam yet ned sãn maan umra ramadaanã pʋga yaa wa maana higiim n lagem yẽ wã yaa yɩɩdlem n be be kɔa. Rẽnd wakat kãngã wã me nabiyaam da welg n maannẽ wã wilgame tɩ yɩɩdlem n be be tɩ lislaam me sõma nadg pãnga Wẽnnaam sõngr loogr poore. Ned na n tɩ baas ne bũmb ninga mosã yaa d da sɩng koɛɛg ninga. N ta tõk ne wala higimna tɩ tõnd me na n ne kadma biis ninsi Wẽnnaam sẽn yolg b rãmbã kɔa, Wẽnd sẽn yolg b rãmba tɩ bãmb me na n yi tõnd me zamaanã pʋka n na n tʋg n kaag Wẽnnaam doogã. Tõnd me sẽn na n nek la d teese la d me tẽegba la d sagl taabã zugu yaa d bãnge tɩ higiimd maanego b rata wẽn-zoɛɛgã pʋgẽ wã, b rata wẽn-zoɛɛgã pʋgẽ wã. D sogendame dat rɩɩbo, dat n na n tɩ yũ, dat n na n tʋg n yeelge, dat n na n tɩ maan yɛl ka tɛgse beene fãa yaa sogla la d bãng tɩ soglg sẽn wa n tʋg n yɩɩde ya fo sẽn na n prepaar wẽn-zoɛɛga, ya fo sẽn na n prepaar wẽn-zoɛɛg n zãada n dɛbd kɔa tɩ arzɛka yaool n yãagd fo, tɩ tõog wã yaool n yãagd fo. Wẽn-zoɛɛgã sãn ka be, baa fo tar rɩɩbo, yaa tɩ rɩ la lebge. Wẽn-zoɛɛgã sãn ka be, baa fo tar ligdi, yaa fo tɩ gilg n dɩ la gilg n da fõn dat la lebg n wa. Wẽn-zoɛɛgã sãn ka be, fo ka na n paam tʋʋmdã yõode. Dẽn yaa wẽn-zoɛɛgã la sẽn data kɔa ka ne bɩ yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam sagla aya ning tõnd sẽn da karemã pʋga: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Ka ne bɩ Wẽnnaam wilga woto ned woo ned sẽn wa n maan a nia tɩ yẽ me rɩka nia n dat n na n tʋg n kaag Wẽnnaam doogã t'a paam n be ihramã pʋgã n dɩk nia be ihramã pʋgã dat n tʋg n kaag Wẽnnaam doogã bɩ a bãng tɩ yɛl la b gɩdg ne a mosã. فلا رفث, kẽed n taar yɛl ka be be, ولا فسوق, wẽn kɩɩsg yɛl ka be be, ولا جدال, no-koɛɛmã yɛl ka be, في الحج, higimdã pʋgã yel bãmba fãa yel ka pa yɛl sẽn gɩdg kɔa ka ne bɩ rẽnd. وما تفعلوا من خير, la bãnga tɩ yãmb sẽn tʋm bũmb ning fãa, يعلمه الله, Wẽnnaam miime. La a baasa aya tɩ bõe: وتزودوا, la ba wi-sɩl fãnta, ba wi-sɩl fãnta. Ka ne bɩ fo me sẽn na n tɩ zãs menga wa rɩɩb wɛɛngẽ, wa yũub wɛɛngẽ, wa gãag zĩig wɛɛngẽ n da wa tʋg n be be dat n bũus roog n gãande, n da wa tɩ be be n dat n bũus rɩɩb n dɩ ye, n da wa tɩ be be n dat n maan wãna n bũuse koom n yũ fo sẽn pa tar keelem kɔa, fo sẽn wa nug zaal yĩnga n ra maan woto ye. Ned fãa bao sɩd fãnta yaool n sã n tao rãmb sãn yeele: فإن خير الزاد التقوى. La sɩd fãnta wã sẽn tʋg n yɩɩd sõmblem fãa yaa wẽn-zoɛɛga, التقوى, modg n paam wẽn-zoɛɛ kɔa. Ka ne bɩ tɩ fo sã n tʋg n be be bɩ mi kan fo yaa ne ning sẽn yaa wẽn-zoɛta sã n tʋm tʋʋmdã ne wẽn-zoeere, yika ne wẽn-zoeere, n tʋg sigbe ne wẽn-zoeere, tʋm higiimdã ne wẽn-zoeere. Wẽnnaam sak n loogd poore a yɩta Wẽnnaam nabiyaamã صلى الله عليه وسلم yeela: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Ned sã n maan higiimdã tɩ higiimdã manege a soab pa tar rolg Wẽnnaam sẽn na n doala rẽndame tɩ yaa arzãn la Wẽnnaam na n doala. Ka ne bɩ pa tar rolg Wẽnnaam sẽn na n doala rẽndame tɩ yaa arzãna la Wẽnnaam na n doala kɔa. Ka ne bɩ woto bala la hadisa to leb n waame yet: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Ned sã n tõog n tʋg n kaa Wẽnnaam doogã maan higiimdã t'a pa gom-gom yood ye higiimdã pʋga, a pa gom-gom yood ye, a pa tʋm tʋʋm yood ye, a pa kɩɩs Wẽnna pʋgẽ wã ye, a zãagame ne kẽed n tar wala sẽn togsã bɩ d bãng tɩ nin-kãng soaba رجع, a lebgdame yaa n waa zakẽ maa lebg n waa tẽngẽ wã كيوم ولدته أمه, tɩ yaa wala a ma sẽn doga raar ninga a pa tar zunub kɔ, Wẽnnaam yẽesda a zunub rãmbã n basa. Ka ne bɩ bõ rẽnd wã fãa yaa yɩɩdlem be be ne Wẽnd sẽn wa n yol sẽn kõ neb ninsi tɩ b na n tʋg n kaa Wẽnnaam doogã. La nekr sẽn na n tɩ baas mosã yaa tɩ ned woo ned Wẽnnaam sẽn wa n tʋg n yol sã soab t'a na n tʋg n kaa roogã bɩ a rɩka mengã n bobl ne Wẽnnaam kɔa, a rɩka mengã n bobl ne roogã soaba yẽ dat n tɩ kaa roog ninga wã, a rɩka mengã n bobl ne ro-kãng soaba, soab ninga sẽn sik roogã, soab ninga maan roogã t'a yaa lo-harem zĩigã tɩ ومن دخله كان آمنا. Sẽn paama roogẽ wã n kẽ a soab bee sécurité pʋga, rabeem ka be ne a ye, yeesg ka be ne a ye, a bee basem yãmb pʋg kɔa. Ka ne bɩ bõ rẽnd fo sã n na n tʋg n kaa Wẽnnaam doogã rɩk f mengã n bobl ne Wẽnnaam kɔa, rɩk f mengã n bobl ne Wẽnnaam. Nebã nins sẽn yãmb sẽn na n tik b rãmba tɩ b tʋg n wilgd yãmb la b teesd yãmb la b zãade bãmb yaa sabab rãmb kɔa, bãmb yaa sabab rãmba yãmb wo bãmb wo fãa sõm n dɩka y me sãn bobl ne Wẽnnaam kɔa tɩ Wẽnnaam sõng yẽ tʋʋmdã pʋga la d zãag mosã wa rat n na n tʋg n kaa Wẽnnaam doogã na yẽbg n dat n kẽ lagm n taar pʋga, na yẽbg mosã dat n kẽ lagm n taar pʋga yẽ la bʋgo ned sẽn na n dat n tʋg n kaa Wẽnnaam doogã la a rat n gilme, a rat n gilm mosã n bao neb sẽn yaa bãngdba, neb sẽn yaa mitba tɩ b wilg sora sẽn na n yɩ to-to sora sãn na n zemsame maa sãn pa na n zemse, maka sãn na n yɩ sõma maa maka sãn pa na n yɩ sõma. Ge ned dat n kẽng Wẽnnaam nengẽ. Ned n dat n kẽng Wẽnnaam doogẽ yaa n dat b ges na n yɩ sõma bɩ pa n yɩ sõma. Est ce que mak tara sẽn na n kẽng tɩ pa sõma la sã wã pa sõma yaa ad yaa fo menga maka sã wã na n kẽng tɩ pa na n zems fãa ad yaa fo meng wã bal kɔa ka ne bɩ sã n yaa kũumã yẽ fo sẽn na n kẽng maka la sẽn na n tɩ ki wa sã n yell na n paam fo wã yẽ pa maka kẽnda na n kɩt yell tɩ paam fo be sẽn kẽngda b maka yaa b sã n lebg n wa b na n pʋʋsa kʋya. Wẽnd sẽn kʋrda soab t'a lebg n wa fãa saka pʋgã na n pʋʋsa kʋya, a ba yirã na n pʋʋsa kʋya, a yɛs tẽngã tõe n tɩ pʋʋsa kʋya, a reemdame wã tõe n tɩ pʋʋsa kʋya tɩ yẽ loog n basb la ka tɩ b be wogdgo ne Burkina la paka wã pa tõe n pa tõe n gɩdg kũumã ye. Wẽnd n bʋ soab tɩ na n kiime na n kiime fo ba ne bɩ fo yik n kugl n kẽng zĩig zãrɛ lebg pʋʋsd bãmb kʋya la yaa bʋg mosã la fo sẽn ya yɛsda yetɩ b ges sora sã n na n yɩ sõma bɩ sora sã n pa na n yɩ sõma wã fo ka ne bɩ bõ ned n wilgdame tɩ yã wã me sã n gomda nina yetame tɩ yaa yaa neb tʋʋma neb n maan kɔa paam tɩ b gʋlsa t'a na n kẽnga maa yẽ meng n na n kẽnge t'a na n gilm wã n sogs-sogsɛ bag-bogdba la tɩt rãmba la neb sẽn yet tɩ b miis n solge t'a na n yã bãmb dãmbã mosã tɩ b gesa sora nina tɩ be tɩ aya tɩ problème ka be sora na n yɩ sõma t'a lebg wã sɩnga doos maaneg mosã maana doose bala b yem tɩ sora yaa sõma sora soab yem sora yaa sõma yaa wala n pa yẽ so sora wa sora soab yaa Wẽnde sora soaba yaa Wẽnnaam n so sora kɔa ka ne bɩ rẽnd fo pa sõm mosã n na n gilem gilem kãensã n yaool n wa na n manegna yaool n na n paam sol mosã n kẽng ye tɩ nina me na n kẽng tɩ b yɛla tɩ a na n kẽngame la pa na n lebg ye ka ne pa na n lebg ye nina me na n yeelame tɩ a sã yaa woto yẽ pa na n kẽng ye nina me ayo a na n kẽngame a na n kẽngame pa woto bɩ a menga rata mak roogã n yã baa na n kiime la problème wã mosã yẽ kẽ lagm n taar pʋgã yaool n na n dɩk sora kɩ tɩ n baa sẽn pa zemse bala tõnd n wʋma neb meng sẽn togs kɩsa kãngã kɔa neb n togse bãmb ned sẽn wa n na n kẽng maka pa na n pʋd yʋʋre pa na n pʋd tẽng yʋʋre la d mii tẽngã yʋʋr n tõe n pʋd la d pa na n pʋd ye tɩ yẽnda yik mosã n na n manegna n na n gilg neb sẽn yaa bãngdb ninga soaba yeele woto la gom-bil ning n yɩ menga yeelame neb nins sẽn mi karsa sõma neb nins sẽn mi karsa sõma a kẽnga bãmb dãmb nengẽ na n togs soke sora alhaal na n yɩ to-to tɩ bãmb dãmbã yɛɛla mosã tɩ sẽnda yaa na n kẽngame tɩ giimda na n maaname la a pa na n lebg n wa ye t'a yetɩ a yẽ pa tar yelle sã n mikame tɩ giimda sãn na n tɩ paam n bala yel ka be be na n loogame t'a sɩd kẽnge la a sɩd tɩ paam a pa lebg ye ka ne bɩ bon ned wala nin-kãngã yaa a yaa hal-haal kɔa bala fo kẽnd fo sẽn kẽng neb nins nengẽ wã a pa tõe n gɩdg yel Wẽnnaam sẽn korre b leb n pa mi sẽn solg me hakɩɩk pʋgã pa mi sẽn solge wakatã ninga yaa gom tɩ sɛge sãnda me yaa zĩndame la b tʋmne a sã wa n tɩ sõs yaa neng ning fãa a lagm n taar yɛla ka ne bɩ yaa lagm n taar yɛla bõ rẽnd lislaam sã wã na n tʋg n kaag Wẽnnaam doogã wa yel bãmb rat n fo zãaga fo ra leb n yit kame dat n na n bao bũmb n sẽgemd n zã ye kõn pa moogo f ba ne bɩ bao bũmb n na n zã mosã tɩ yaa kõn pa moogo yã wã n be ne foonsã wã ba na n yɩ yell me lebgda yaa kala yella wat n yɩka pa yɩt be fo na n lebg n wa yiri wala fo sãn leb n na n tɩ kaag Wẽnnaam doogã zãad kõn pa moog n dɛbda fo paa moog bal wa wala fo sã n tɩ pa kẽ arzãn yaa fo n pa zĩig ninga meng yɩɩda moogo yaa problème kɔa ned me sãn yika n yãka arzɛk n nam sẽn kẽng maka maa ned n yɩ saoob n yãka ligd n yao fo tɩ f kẽng maka tɩ fo zãad kõn pa moog n na n kẽnge a sã n sɩda fo yella sãama fo yella sãama bala sɩd hakɩɩkã zu-loeesã be sẽn giin maandbã pʋgã zu-loeesã be sãnda nengẽ Wẽnnaam sõngame la sãnda me nengẽ kɩtɛ zu-loeese yaa rẽ kɩ tɩ goamã me ket n gomdã kɔa mid ned sã wa tõog n yik n na n kẽng maka la yẽ pa tõnd zamaanã ka ye soaba yaa nin-pɛɛlga tɩ wẽnna kãngã woto wã yaa sẽn sẽ maabr n zape n pida n tɩ yãg futa n pidg futa zãng fase n dɩk fuug n sẽgne n dɩk rɩda fu-gobgã mosã n lobe la bõka sẽn paad yɩng t'a waa fa wakata mosã wã bõka sẽn pa yɩnga maabrã ma menga nifa maana kaset ne maabrã tɩ moẽem nins sẽn be beene n gɩdgdẽ wã tɩ b sã n yãs yaa wẽnga bãmb dãmbã gɩdgdame wã bãmb dãmbã gɩdga lame n yals woto n yɛta a yãk yã wã soaba tɩ yã wã pa tõe n na n tʋmd n pɔg tɩ yãk nengẽ. Tɩ be wa meng reng n yɩ takre t'a tõdg tɩ bã yãkde t'a wa mik tɩ pa na n yɩ logd n sao ye t'a a wabga sãn wabga wotone wã tɩ mõra yɛta wãne t'a rɩk n suya korgẽ la a le senga t'a waas bala gilgde yaa nugẽ wã la pidig wɛ pa sũurẽ wã wɛ sũurẽ wã sãn pa pidig baa nugẽ wã sãn pidgi kɛd yaa lagm n taar soab n kẽnda fo ka ne bɩ ned fo sũ yẽ wã korgã yaa na manda yẽ fo sẽn na n wa Wẽnnaam doogẽ zĩig yaa ashraful biqa zĩis fãa sẽn tʋg n yɩɩd zĩisã fãa ne zɩslem zĩig yaa kosg reegr zĩiga fo pa ne bɩ zĩig Wẽnnaam menga sẽn yãk zĩiga a toore inna awala baitin wudia linnasi lalladhi bi Bakka Wẽnd meng n yãk zĩiga toore tao tɩ zak baa yem n pa be tẽngã wã poor zugu ya zĩig n zɩse fo ka ne bɩ fo na wa tʋg n be be zĩiga meng zɩslmã ka sek foo ye Wẽnnaam zɩslmã pa sek foo ye a fo na n boba maaba wa be be n gilgde mid wal bãmba rãmb yaa hal kɔa wa tõnd nebã sẽn pa karemba sã n yã woto b yetame tɩ ay tɩ tõnd nebã meng namada taaba la a rab rãmbã menga mak rãmbã meng la n bobd maabã wã tɩ yãmb be ka n yaa tɩ b ra bobe tõnd na n baoba lame fo ka ne bɩ mik yã wã me yaa zɩt sẽn yi zĩiga to t'a zɩɩdã wã pãng n yɩɩd fo tɩ a wa maka pa sẽn yaa peelg fãa la laarb bala ninsãm tɩ sẽn yaa peelg fãa yaa laarba maa sẽn yaa peelg fãa yaa mak neda mik sã n na n be yaa nin-peels tɩ fãa yaa t'a karem alhãn menga pa mi fo ka ne bɩ rẽnd wakat sãnda menga tõnd nebã yitɩ ka n kẽngd meng n tʋg n sõng neb sãnda sẽn yaa nin-peelse la fo sã n pa miina fo sẽn dat n tɩ rɩk f diinã bãmb dãmb nengẽ n yã bãmb n maan na n sãm tɩ segdem wala t'a waafa zĩig fo na n yãndame tɩ wʋsg fãa gil kɛpe wata n wa bee beene n nan deeg n le sõrãmbã t'a waafa zĩig la le sõrãmbã fo n da sõm n karem bũmb yiri n wa maan wãna n wa tʋme fo sõm n karemame n zãms n bãng mosã n wa tʋʋmdã zĩigẽ n wa tʋme tɩ fo wa be tʋʋmdã zĩigẽ n nan bao karen-saambe t'a a yeede ne tɩ fo reesde n yeendẽ tɩ fo reesde n yeendẽ tɩ fo reesde tɩ le ba be la zãmsgã zĩig kɔa tɩ ya wala yaa t'a sõm n zãms zĩigã tʋm bãnga wa tʋmbe ka ne bɩ tõnd nebã sẽn pa wʋmd b yella võora sã n tɩ ta tɩ b maan woto wã la b na ya tɩ ges tõnd delg rãmbã yẽ tʋlg n basa tõndo ges bãmba yã wã bãmba n tʋlg n yãk neb tɩ b maan tɩ pʋgd n dees n tɩ ya sõma fo ba ne bɩ bãmb get n tɩ woto la sõma kɔa mikr n yõsga ne nabiyaamã sũnna a yõsga ne diinã sẽn sagl bũmb n ninga beene n pa tar tɩ yã wã maan n tɩ yã wã maan yã wã maan tɩ pʋgd n deesd ayo ned fãa maanda a rẽnde doog nins sẽn be be sẽn segd n karema ned fãa karemda a doaaga zik n ning fo me sẽn na n gilg doog la sẽn maan ned fãa karemda a zikre yaa alquran la sẽn na n kareme yaa astagfirullah la sẽn na n maane yaa tahlil la sẽn na n maane sẽn yaa doaa ning la zik n ning la karong ning la fo me na n ka la kosg la sẽn na n kotẽ fo maan namba la gilg dos roogo fo pa ne bɩ la yãmb na n tɩ yã neb tɩ yã soab bɩ pʋʋr taoora tɩ yaa rabbana rabbana atina atina fi dunya hasanatan hasana tɩ ya gilgr bala fo ka ne bɩ wala nen-kãngã yaa ya zɩɩlem tʋʋm la yã wã pa bãnga tʋʋm kɔa pa bãnga tʋʋm ye la nina sãn tɩ yã yã wã sãn pa mi wã mosã a sãmdame tɩ rẽ n zemse yẽ sẽn maanda soabã n pa zemse bon rẽnd tɩ d neka taaba Wẽnnaam sõng n loogr poore ned fãa prepara meng sõma tɩ Wẽnnaam sõng n tʋg n yolsẽn fo me na n tʋg n kaaga Wẽnnaam doogã n yõg nos yɛla tɩ yɛla yɩ sõma Wẽnnaam saka loogr poore tɩ f yika ne tawhiidu yika ne limaoongo yika ne wẽn-zoɛɛga yika ne sɩd fãnta sẽn na n tʋg n tõog n zã fo a tɩ f tʋg n tʋme la f lebg n wa Wẽnnaam sõng n loogr poore tɩ tʋʋmdã maneg be tɩ tʋʋmdã me leb n maneg ka Wẽnnaam saka loogr poore ned ning n yeeka ne tawhiidu Wẽnnaam saka loogr poore a lebgd n tʋg n waa ne tawhiid yaa hata tawhiidã maneg n mõnte t'a lebg n wa yaa yɩlgemde la sẽn yeeka ne lagm-n-taare yaa tɩ paas lagm-n-taarã lebg n wa yaa tʋg n paas lagm-n-taare n lebg n wa y mime tɩ roogã sẽn gilgd woto wã yaa zĩisã yĩm be be sẽn yaa sẽn tõe n maan wãna n sɩɩse maas moke fo ba ne bɩ yaa ruknul yaman rukun ning sẽn fo sẽn tat n yaool n ta hajar al aswada rʋʋgã yaa kõ naas woto ka ne bɩ hajar al aswada be zĩ-kãngã tɩ ruknul yamana be wala zĩ-kãensã ka ne bɩ rẽnd ka wã fo sãn tõe n paam n sɩɩse f sɩɩsdame sãn tõe n paam n sɩɩs ne nugu sɩɩsdame sagl wa yẽnda zugu ka wã ya hajar al aswada sẽn be wã fo sãn tõe n paam n moke fo mokdame fo sãn pa tõe n paam n mok n tõe n paam ne nugu fo sɩɩsda ne nugu woto yaa lebg n mok fo nuga sõma mik pa tõe n paam n sɩɩs ne nugu fo zĩnda kɛɛngã zẽk woto bismillah allahu akbar la f gilgd f maana tawaafo sõma ta be ha tɩ zẽk nugu la gilg ha tɩ yopo fãa wa tʋg n sʋga yaa woto la fo segd n maan yaa zĩisã n yibo sẽn tã woto la fãa ta be fo na n yã nina n kell n dɩka yã wã fãa kell n dɩ rooga woto n tar ne a yẽre woto yẽre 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 pa woto bɩ tɩ sãn na gʋlsdẽ yalsda woto n gʋls gʋls woto n kaag maan tɩ n wʋbg nenga. Ka ne bɩ dĩnã yãka pugla n kell n bilbil doogã woto n lebg n sui dĩnã wa ne ya bõe a tapi n bilbili n wẽbge n gilgd n wãsem maan t'a waafo dĩnã tõe n wẽbga tas bilem t'a wa bãmb pisi n kell n ta n duru roogã woto n lebg ka bi bãmb suya korg n kuiisi wala tʋʋma ma fãa yɩl fo sãn pa bãng dĩinã ka fo sãn pa bãng tɩ pa zems n tʋg yã nebã wʋsg sẽn maana fo sãmame tɩ yaa yaa woto wã n zemse tɩ fo na n maan dẽnda sã n yaa kosg me yaa fo sãn paam roogã sɛɛg fo yẽ yals n zẽk fo nug bala fo sẽn paam roogã sɛɛg n yalsã yeelame tɩ be wa yaa kosgr yɛl zẽk fo nugã n kos Wẽnnaam fo n dat bũmb ninga fo sẽn wat n maan t'a waafa zẽk fo nugã n kos fo sẽn dat bũmb ninga makama Ibrahim sã n yegl be yals zẽk fo nugã n kos fo sẽn dat bũmb ninga la zɩɩlmã yaa sabab mosã tɩ nebã bil doogã n yãbda ne sãn wẽg roog woto yaa yãb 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 n wa kigsde pa ne bɩ a pa sagl fo ne rẽnda ye a pa yet fo bil roogã n sui ye pa yet fo yãk musa-dãmb n bil n sui ye a pa yet fo tʋg n mob roogã n saa n dɩk f mengã n bil ne roog pa woto ye yã wã fãa yaa zɩɩlem tʋʋma d biisi ka ne bɩ rẽnd dat n fo me sã wã na n kẽnge bɩ yel-bãmbã wã fo mengã paam vẽenem rat n yaa nebã wʋsg sẽn maan yelle n dɩk rẽ na n na n maane maan bũmb ning yaa Wẽnnaam dĩinã sẽn saglge Wẽnnaam sak n loogr poore tɩ rẽ paamdame yel-sõm ninga sẽn be a pʋgẽ wã tɩ tʋʋmdã tõog n manege tɩ fo me ra yaam fo menga yaam sẽn ning fo menga sẽn pa na n paam yel-sõmde yaamsã pʋgẽ wã kɔa rẽnd yɛla sẽn be bɩ wa yaa wʋsgo la tõnd me sẽn tõe n tẽ taab koɛ-koɛ la woto tɩ wakatã me yaa bũmb ninga sẽn kẽ kɔa a sãag n menga d kot Wẽnnaam tɩ d sẽn bãng bũmb ning goamã pʋgẽ Wẽnnaam tõra yel-sõmde zĩ ning wa n tʋg n yõsge kota Wẽnnaam t'a yaafd fãa yil kape kota Wẽnnaam n ket n kõt d zamana Wẽnnaam gãnegd zamana baane na gũd zamana yɩ komda tẽn-kũum na gũd zamana yɩ wẽn kobg toor-toore na gũd zamana yɩ zɩɩmã raagre na kogl d zamana tolse na kogl d zamana arzaka na kogl d zamana nin-bʋɩɩdo kota Wẽnnaam commerçant Wẽnna loke nus tʋʋm dãmbã Wẽnna loke ka koadb la gom-gomdbã Wẽnna loke Wẽnna kell n maan fãa yil kape segl sõngo ma biis nins n deng taoor ne la ilaha illallah Wẽnna yaafba Wẽnna yolsba wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.